Agradese ba imi hotu-hotu i kontinua fó an ba Maromak, ho ita-nia talentu sira, ho ita-nia tempu sira, ho ita-nia an tomak. Keta hakfodak, karik imi la'o bá, hetan karik notísia foun karik iha dalan, hanoin ba ida ne'ebé ita selebra iha kalan ne'e. Tanba agora iha notísia barak iha dalan. Ne'ebé notísia sira-ne'e, São Paulo dehan, karik imi rona ema ruma hanorin kona-ba Jesus, keta haluha ida ne'ebé ha'u fó-hatene ona ba imi. Jesus ne'e ida de'it, ida ne'ebé mate tiha, moris fali. Nia mesak de'it. La iha tan Jesus seluk. Ne'ebé ida ne'ebé imi rona tiha ona, kaer metin ida-ne'e, labele hakfodak karik ema seluk mai dehan ba imi katak iha tan Kristu ida. Tanba wainhira ita dada ona ita-nia fiar, ita kontinua kaer metin ita-nia fiar ne'e la'o mai. Keta hakfodak, bainhira iha buat ne'e dehan. Keta hakfodak buat ne'e dehan. Entaun, boa Páskua ba ita hotu, Kristu Liurai moris hi'as. Imi basa liman ne'e ha'u hanoin katak la'ós ba ha'u, ha'u fiar katak imi la'ós basa liman mai ha'u, tapi imi basa liman ba ida ne'ebé prega iha krús ne'e.